Henhel amsugo naitong nalukurok the voice of Tipra channel. Kaya sep kaman ka tini sini khoroksa takuni bini takmani nago pai tamu ngurcamu musumuni bagai instrument samnai bini asnamani thayo naidinoro iko batam tam snam umong bini samane mani rok o salogo mo hai samnani masaman thoya Yaba, takpon tongku kereng sini dokani bisini sini borok naidiko naitun lukrok nrok oro sino tamna kereng samna kereng tak kereng batang muni manirok Mikau naidi, omong kai bo bini sagni yak bai tagmani, tam tong nai daro, masarenda rok, jongpreng rok, kham rok, dal bidal, kia bo khoroksa suk, tagri ramu sungkang kai, bina rapai mano. Bini kokduk nomor ririnai, mo made in Tipra. Nadi ko. Lukronok naitung disiawui sini channel no, sem besar dal bidal sini dokhani. Norong bising tubi tongo tinang atibo bela hambai norong nai tomani.